Við erum marg blessuð og sæl kæru áhrendur og verið velkomin til Makarska í Króatíu á leik Sindra gegn, já, Makarska. Þeir sjáum við hórspurnu og einhver barningur í teiknum og einhver nær skotinu en það varðið og einhver fylgir eftir það marg. En nei, dómarinn búinn að dæma rangstöðu. Hér sjáum við hórspyrnu hínum einn og hún tekin stup og býðum við hvað gerist hérna og wow, gallinn rétt yfir. Sækja Makarska menn aftur og býðum við hvað gerist hérna og það frábærlega varið hjá Jóa í markinu. Sýndist mér, sá það ekki alveg því það voru einhverju guggur hérna gæðist í myndavélina. En aukaspinna sem Makarska á og þeir taka hana stutt og þá kemur skotið og BOOM! Þessi í þverslan. En þá loksins komið að því að Sindra menn sækja. Þeir taka hornið stutt og hvað gerist hérna? Boltinn fyrir. Þeir skallið til burtu beint og Tomma hann með skotið rétt framhjá. Fín tilraun. Og býðum við hvað gerist hérna. Mér sýndist þetta vera Stinni sem fekk sendingun inn fyrir en hann alltof hægur fyrir myndina en býðum við hvað? Boltinn endur í netinu einhver luta vegna. 1-0 fyrir Sindramönnum. Var þetta Kristinn sem skoraði? Ég veit ekki alveg. En sækja menn Sindramenn sækja hérna aftur. Dúi með fyrirgjöna. Eða hvað? Nei, hann hættir við. Hér kemur hún. Og býðir nú við. Og missa hamrar þessu í netið. 2-0 fyrir Sindra. Og hvað að gerast hérna? Býðir nú við. Og Jói með stór brotna markvörslu. Þvílíkt vel gert hérna. Og hér sjáum við sennilega besta mann vallarins Yngva Ingólfs taka geggjaða tæklingu. Vá hvað þetta var vel gert. Þá kemur fyrirgjöf hjá Makarska en Sindramenn bæja hættunni frá í bíli en önnur fyrirgjöf hérna sýnist mér, já, og það er skalla. Nei, hvernig fór hann að því að klúðra þessu strákurinn? Það er með alveg ólíkindum. Þá eru komin í seinni hálfleik og nýju leikmaður Danni með sendingun fyrir Stinni tekur með hælinu og býði hvað gerist hérna? Nei, þetta rennur út í sandinn. Sindramenn með hornspyrnu og hún fín og býði markmaður grípur þetta, nei, hann missir þetta. En dómari leiksins búinn að dæma aukaspyrnu. Þá eru Makarska menn með boltan og býðum við, boltinn berst hérna út og skotið rétt framhjá. Það mátti nú litlu muna. Og þá kemur Danni aftur með geggjaða sendingu og það er eitthvað að gerast þannig fjarska, ég sé nú ekki alveg hvað það er að gerast. Og boltinn rétt yfir markið. Nú er það Þorlákur Helgi. Hann með fína sendingu inn fyrir og hvað er að gerast hérna? Nei, Stinni með frábæra vörn en því miður er hann að verja vitlaust mark. Þá koma Makarska menn og þeir með skotið og Jói verið stöngina. Arna mátti litlu muna að þeir myndu ná að minga muni Makarska menn. En Jói, sá við þeim. Hérna sjáum við frábæra sendingu inn fyrir á Stinna enn og aftur og hvað gerir hann hérna? Hann með skotið hátt yfir. Þarna átti strákurinn að gera betur. Enn og aftur fær Stinni geðvika sendingu inn fyrir. Hann hlýtur nýta þetta betur og svarið er nei. Hann er gjörsamlega kjötaður í drast. Þetta er að vera bannað. Og Sindramenn, Hákon, hætti við skotið og hér kemur það. Það er rétt yfir markið. Og hérna, ég veit nú ekki númi hvað þessi sendingar inn og Stinna, en hann er alltaf sloppinn og hann hlýtur að nýta þetta og hann gerir það strákurinn. Þetta er vel gert hjá honum. Það var mikið. Makarska menn með skotið beint í Yngva, sýnist mér. Þeir fá boltan aftur og þeir ná að minka muninn. Króna hann í bakkan 3-1. En þá flautar dómari leiksins til leiksloka og 3-1 sigur Sindramenna staðreynd hér í Króatíu.